at Idig's Farm, courtesy of Edison Curtis Shop. Me. Sim. I would like to dedicate my next song to the Sige, 2 minutes rin. lady over there, Mrs. Idig Farm also. Here. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Okay, here we go. Dito ko na YouTube. Igo na day, tsaba Siya. Pati ako mamatay, tama ng pagpaan Ikuti, action ba? sa linggo kanto. Katawa nila nakita nila. Please love me always, dear friend. Tambahalin ng mga kanaan. Gago. Okay, our next song. Hindi, kinap na. Our next song is also what they call Papay Show. Tambali ako pre. Unsa man. Ate. Ning wa ko kabalo kung ako ba. Waserte. Nga naman. Si baboy ka ba? Bakit? Inuungan mo kasi ang puso ko. Nalapit na. Ihuman na nanaplig, lapit na. Then. Vision. Malay.